Meru ni imwe ya kaunti iria ciina biama kathumba bia kisiasa. Kiama kia ruo muno ni kia uria wari ngavana wa Nairobi, Mike Sonko, aria mukariritie na munini wa mutongeria wa kiama, Daktari Nyamu, na Anthony Manyara ni bakuma kauntine ya Meru. Kumbika biama biu biatetheria Meru kiri kugairwa keki ya kinthiguru kana kuakara atia? Kimutegi aina riboti ii. Akiariria kuingia kwa biama bia gisiasa ga kaunti ya Meru, Eric Kimathi uri muthonji na mutaaramu wa mantu makonie siasa, ariuga babata buria bomba gukarika Mumeru akagunika no anga aki atongoria ba biama bibi bakagwatanira na bakaria mugambo umwe uria ukaigwikana ta wa Mumeru. Biama bibi bionthe biri Meru, for example, PNU, kiama kia Kawira, NOPEU, na kiama kiria gikeja nandi gikwithirwa kia Bas, bethirwe baina way of working a relationship, kana bathithia an umbrella imwe ya Meru, bauge kiama kiriku bagomba kurungama nakio, kenda at least, riria thirikari ikethirwa igiformawa, kana riria gukethirwa kwina mantu ja kugwatania thirikari, nontu itwonete tutiumbite ku benefit mono riria twina atongeria barungamite na biama mwanya mwanya, nontu besukuma different agenda. Amwe na bubu Kimathi na gutariria gitumi kwina wingi bwa biama bia Meru. Nontu bwa kwithirwa atongeria bongo batitikanagia. Trust issues citumaga atongeria beta gu form political parties. Nontu uti mwanya kiama kiria giku nandi kia Kawira Mwangaza, kiria giku nandi kia NOPEU, na kiria giku nandi kia PNU, ni utongeria, atongeria bochwa. Nkuruki ya bubu bunthe atongoria ba Meru kwithirwa bari kiamani kiria kiri giutati na thirikari ti uguni nontu kuringana na Eric batiumba kuruta thirikari makosa. Mathina jaria jakwona Meru, atongeria batiumba kwejania amo ba condemn uria thirikari ikuthithia kana kwithirwa kwina thina, kuuria thirikari thina nontu bari umbrella imwe ya thirikari iria iku. Kwou wathani buria bwiku nandi buti ubana na avenue. Imiario ta ino iria yaritwe i JR Marete uria nkinya wi muthunji o gisiasa, na nkuruki ari umwe wa ambiria ba kiama kia gisiasa ikio National Economic Development Party rungu rwa uria wari ngavana wa Nairobi Mike Sonko uria augite. National Economic Development Party irio, na ba NOPEU bario, na biama biu bingi ja Bas bionthe birio, uguni bwabio kiri Mumiru nandi ri ibwiku? Tinga bakeja kwiringanira bonthe tukethirwa twina alliance, either post kana pre, itikumakania inde. Antu bakarungama ona biama biao nontu tukwenda kuingirwa ome, o muntu akarungama kiama kiria akumenya gikamwa tigiti. Kia bata JR ariuga kiria kiama kibatiri kwithirwa kina kimbio gikaguna nakio Mumiru. For those years iria twithiritwe twiki devolution kuma 2013 mwanka thaa ii, that is over 12 years. Atu twithiritwe twina nteto o iria nkuru, o iria nkuru, o muntu akeja akauga nkabuthithiria ruuji, tukathithia ruuji, tukathithia ruuji miaka 5, ungi akeja akauga nkathithia barabara miaka 5. Niki? Nontu tukwija arikana atiri, ugo wina nkandania cikwenda kwa processed, ugo wina mung'au jukwenda thoko, ugo wina miraa itina ikwenda value addition kinyio kana ichinjirwe ungi nontu thoko itikwithirwa ikibuja. Bau ibo antu baria batu tukwenda, and that is my take, na nikio kiama kiria mpumba kuuga iki antu babwiri kwithirwa benakio, kiria gigakuguna ugwe economically, kingune uni economically, na kigune aana baku, indi ti kiama kiria gigatucokeria status quo, tuture o aria, tuture o aria tukina two term, anga one term. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera nteto cia Weru, ni ukambitaga ki Mutegi.